Koltuk alalım. Önde. Evet ya, maalesef. Bilmiyorum ki. Ara sıra arkanı kontrol et Faruk. Arkanı kontrol et ara sıra. Furkan abi geride kalmasın. Every year brings a clearer sight. There's a quiet grace in another sunrise. No need to race what we can't control. Every mile shapes the heart and soul. I believe as the days unfold, there's a kind of strength in growth. Bu ne be? Gel Faruk, üçlü yapalım. There was a time I chased every mile. Now I linger just to rest a while. Windows down with a slower song.
let the moment carry me along. Used to think the best was gone too fast, like joy was tied to a fading past. But truth has a way of showing through. Eyvallah abi. Some of the best comes later on for you. We're just walking this road, step by step in time. Little sparks in a grand design. Every year brings a softer view of the things that really matter to you. Çekimdeyim ha, el salla. Through the Çekimdeyim dedim, el times salla. and the highs, there's a peace that the 360 derece heart can çekiyor. know. And I see as the days unfold, there's a quiet gift in growing old. I won't forget where I've been before. Every lesson opened up a door. Time moves on, it won't slow down, but there's beauty waiting all around. We're just walking this road, step by step in time. Little sparks in a grand design. Oo, motorla ne geçilirdi buralardan var ya. That I live. Motorla ne geçilirdi buralardan. Tam senlik. Vallahi. I see what's truly earned. No need to feel what I can't control. Every day shapes the heart and soul. Now I know as the days unfold, there's nothing wrong with growing old. Geldin mi? Vallahi. Burada vitesi biraz düşür. Adım anılmaz oldu, kapım çalınmaz oldu. Ömrümün sonbaharında gönlüm katlansın diye gören Oo. görmez oldu. Ömrümün sonbaharında Geçilir geçilir. saçlarıma Geçeyim. düştü aklar. Ha. Hüzünlendi akşamlar. Yani binerek değil de. Ömrümün sonbaharında Ben bir dahakine offroad'a buraya geleyim ya. hep yüzüme kapandı dost bildiğim kapılar. Ömrümün Aman burada düşeyim deme. Nerede düşüyorsan düş de. şarkılar yarım kaldı, resimler soldu şimdi. Ömrümün sonbaharında döktüğüm gözyaşları sel oldu.